Itu riasengnge salat rawatib, jamaah sekalian. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang 12 rakaat sempajang sunna, majeppu ribangungi baitun fil jannah, ribangungi seddi bola ri suruga pammasena Allah Ta'ala. Jadi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang melakukan 12 rakaat salat sunnah, maka dibangunkan satu rumah di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nigi-nigi pateppang 12 rakaat sempajang sunnah rawatib, majeppu ribangungi seddi bola ri Puang Allah Ta'ala, ri suruga pammasena Allah Ta'ala. Jaka makkumanna itu riasengnge sempajang rawatib, jamaah sekalian. Iyaro sempajang rawatib e, iyanaritu dua rakaat riolona subuh e. Jadi 12. Dua rakaat riolona subuh e. Aga tu? Dua rakaat, patang rakaat riolona loro e. Dua rakaat riolona loro e. Dua rakaat riolona maghrib e. Dua rakaat riolona isya e. Jadi 12. Jadi dua sebelum subuh, empat sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dua setelah isya. Jadi 12 rakaat. Jaka makkumanna dan patang rakaat saja sebelum loro, sama seddi ressa-ressa, Ustaz. Nasaba menurut jamaah. Nah, itu saya di riwayat di dalam hadis Abu Daud mengatakan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam najama 10 rakaat, najama 10 rakaat sempajang sunnah rawatib. Idena dua sebelum subuh, dua sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dan dua setelah isya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sining umma selleng yang insya Allah ata malebbina Puang Allah Ta'ala. Tepajaki syukur maraja ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala karena kesehatan yang kita miliki, kenikmatan iman yang kita miliki, dan kita insya Allah termasuk orang yang kuat. Maka nengka waseng, kenapa saya katakan orang yang kuat? Maka nengka waseng kemawatan, nasaba ada yang mengatakan dirinya orang yang kuat, naseng alena malessi, naseng alena mawatang, akan tetapi sandala'na mi bawang, de' nulle tiwi ri olona masiji. Malessi ga naseng, akan tetapi sandal saja satu pasang yang dimiliki, de' nulle tiwi ri olona masiji. Nah, makanya, jamaah sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba teppu engka ri laleng atitta, yang tiwiki, yang menggerakkan hati kita menuju rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang kita miliki, mamuare iyaro watakkaleta, iyaro dua dancoritta, iyaro dua matatta, iyaro seddi atitta, iyaro seddi timutta, ipekkegunai anu napori Puang Allah Ta'ala. Kenapa, jamaah sekalian? Nasaba narampai Puang Allah Ta'ala ri laleng Al-Qur'an, maka Yang jadi masalah, apakah yang kita lakukan hanya 10 hari terakhir? Dan insya Allah menurut saya pribadi, jamaah sekalian, mappammula wenni pammulang, bermula malam pertama bulan suci Ramadan sampai 30, insya Allah, narekko mattengngang-tengngang maki beribadah ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, insya Allah, selain rilolongeng wenninna Lailatul Qadri, la'allakum tattaqun, mamuarei mettoki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah sekalian, nasaba ero tujuanna puasae, iyaro puasata tujuanna aga? Iyanaritu barekkuammengngi saliwenna Al-Quran, kita terkendali dengan baik. Kita bisa menahan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itulah buah dari bulan suci Ramadan. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuarei senantiasa apa yang kita lakukan pada malam hari ini, apalagi malam ke satu, tennapodo, tennapodo iya napakennaki Puang Allah Ta'ala, khususnya jamaah Masjid Sauto Reca, tennapodo namaseki Puang Allah Ta'ala, ilolongengngi wenninna Lailatul Qadri, makkotoparo ilolongengngi tau elo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah sekalian, kalau kita melihat masjid makkokkoe, to syukur maraja ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi bangungi masijinna Puang Allah Ta'ala, ribangungang toi seddi bangunang, ribangungang toi bangunang ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, apa yang kita saksikan, mamuarei namasei Puang Allah Ta'ala, nabangungang toi suruga, ribangungang toi bangunang ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Begitupun, marilah kita senantiasa liseringi masijita, liseringi masijita dengan memperbanyak sholat, memperbanyak beribadah, dan beristiqamah dengan tentang sholat, sholat rawatib. Itu yang biasanya sholat rawatib, jamaah sekalian. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang 12 rakaat, sempajang sunnah, majeppu ribangungi baitun fil jannah, ribangungi seddi bola ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang melakukan 12 rakaat sholat sunnah, maka dibangunkan satu rumah di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nigi-nigi patettong 12 rakaat sempajang sunnah rawatib, majeppu ribangungi seddi bola ri Puang Allah Ta'ala, ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaka makkutanana itu riasengnge sempajang rawatib, jamaah sekalian. Iyaro sempajang rawatib e, iyanaritu dua rakaat riolona subuh e. Jadi 12. Dua rakaat riolona subuh e. Aga tu? Dua rakaat, patang rakaat riolona loro e. Dua rakaat riolona loro e. Dua rakaat riolona maghrib e. Dua rakaat riolona isya e. Jadi 12. Jadi dua sebelum subuh, empat sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dua setelah isya. Jadi 12 rakaat. Jaka makkutanana dari patang rakaat seddi sebelum loro, sama seddi ressa-ressa, Ustaz. Nasaba menurut jamaah, itu saya diriwayat di dalam hadis Abu Daud mengatakan bahwa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam najama 10 rakaat, najama 10 rakaat sempajang sunnah rawatib. Idena dua sebelum subuh, dua sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dan dua setelah isya. Jamaah sekalian, sebelum saya mengakhiri pada ceramah pada malam hari ini, upaminasai palettukekki pesan-pesanna anre gurutta, pangulutta ritellai Hasan Al-Basri. Pangulutta ritellai Hasan Al-Basri. Jadi makkeda, taro laloi, jaga lalo sipa-sipa iya tellue sewa-sewa. Yang pertama, man la adamu la ilma lahu. Nigi-nigi naseng de'gaga appakalebbina, nigi-nigi naseng de'gaga ada-adanna ampe-ampe makessinna, la ilma lahu, de'pa nariaseng to makkiparisseng iyatu. Jamaah sekalian, narekko ri masijita aga ikonna? Songkok Recca. This is the icon of our regency. Ini adalah ikon dari kota kita, Kabupaten Kota Bone. Jadi, narekko ri Songkok Recca, siritai pacce. Siritai pacce, sipakalebbiki, sipakaingaki, sipakatekkoki. Ajakki nengka sipeddi-peddi ati, sijaja-jaja, sitongka-tongka, sicukke-cukke. la dina lahu. Nigi-nigi naseng degaga sabbara'na seddie rupa tau, la dina lahu, madodong agamana iyatu. Jadi barang siapa yang tidak memiliki sifat sabar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dikatakan agamanya masih rendah, madodong agamana iyatu. Jadi, iyatama makkeda, iyarega matanre pangka'na, makessingngi jabatanna, iyarega matanre paddissengenna, magi pale tuli macewa mampang. Sering marah kepada manusia, sering marah dengan sesamanya, sering marah dengan, apa, rumah tangganya, berarti naseng Hasan Al-Basri, madodong agamana itu. Jadi, kenapa salah? Nasaba de makessing agamana. De makessing sabbara'na. Narimakkuannanaro kesimpulannya, narekko meloki pakessingi agamana seddie rupa tau, iya narekko meloki makessingi agamata, taro laloi jaga iyaro sabbara'ta. Malemma tu pang, maressa metto ni maksudnya, maka ressa, akan tetapi narekko toni tegangkangi, narekko toni kuatkangi sifat sabbara'ta, insya Allah makessingi agamata. Iyaro sabbara'e ri laleng kitab Nasional Iba menjelaskan bahwa engka tellu rupanna sabbara'ki pole ri perintah Puang Allah Ta'ala. Jadi, sabbara'ki pole ri perintah Puang Allah Ta'ala, nasuroki Puang Allah Ta'ala untuk mappuasa.